Hi ga, musta? Sige na magagilak ga oy. Unsa magaga? Unsa problema nimo na pod? Okay raman ko. O tanawa atong mga kahoyan diri ga o, diri ba taga dit sa una. No. Kasagbutan na kaayo ga sa una hawan kini natong dit diri sa una ta. Dala ta og habol banig diri ta matulog. Ga tanawa ga. Nagkamaisan sa likod ga o, di taga-tago sa una. Ay nagilak ga oy. Okay ra ko diri sa Pinas lagi. Ikaw okay ra ka sa abroad? Samot mo kagagwapa ga oy. Oy ga, mga tagsili ga. Naga o sili ga. Tagsili ga. Halang kini ga makahilak kini samot. So sige ra magagilak ga oy. Di lagi ta kabiyaan lagi. Sige ta kagdumdumon taga adlaw. Pagkaon na daga. Okay, ugto na init na ra panahon no. Atong baka ga o, pakita na ko ga ha. Nara tong baka ga o. Niwang na kay ga. Himingaw sa imuha pod ga. Nana si anak ga, nas pikas ga. Tura ga di maklaro ga kanang puti ga. Muna atong napundar ga sa atong pagpaningkamot ga. Nagpabugnaw ko ga. Landong kay diri ga na. Sige ra makagilak ka. Uy, sige gluwa ang mata. Ba. No, ga sada kay ga no ang palibot no, landong is tanan ga. Sige gilak. Uy. Musamot ka kagwapa anak ga. Ga o. Uy, sagutan ga. Flowers for you ga o. Dahon bitaw, joke lang. Ba. Anak ka simple diri ga. Ay lagi ka blaka sa ako. Lagi sige kagilak ay. Mingaw ka sang gakus ga. Sige ga kamo magtrabaho sa ko ga ha. Mabay ga.